kere kere kondo ndiro mba tala kafuta ndi na la nyimalu ma men yalon ko wolle kataram fe ki tv television bundala anen dar la mor la kendo lu men yalon ko e fe ki radio la bunda nyin na karola anen men no kabula nooma ma jama la banki bar janjam banda ba fanna la me social media ti sina ki baro lu futan dal ma manin ka kawto ma men so dalie bi lu la nyin teme simfanya bulo membe denning an president adama barola Nyoje nyo la ala fannara arbalungala minister mi ko united arab emirate atel benim bandar banko la fannala ay lonkang yitandi bambandirota aka foko de ala man sakunda be parere pour ka gambia semben tuandi yirwani nyatuta ku jamal la karola la simfanya la bulo nyent tombondiri molu men yalonko wolel be lola kansloya makam wala fannala ila patiel la

wala fanang arami salunga inata kela sedi arkay ta ka adi mi yalon ka soto ta karte la kunda ba nyin na karola membe mansa konko o tundo nyin na fanal ba de ngolo nyin nen kibar ko tan wal bo so la bi lu ngala ka kan kibar olto al nal ba di malen lamin alay fanin dabo United Arab Emirates ila minister mem marata bankool niŋ banta la banko kuñal la tamandir fannaŋ ñiŋ nakaro la ara baluŋo la woniŋ président adama baro naata ka ñoo jeñoya sinfaña bulo soto beŋo la tamandir banko la amata kodda bato banjul sate o kono o be on ying ala kola ying na karola te minista ying de anara kalang marota kake ala mansa kunda fanna ying na nemu united arab ti ko buldum bulnyo tamandir mandir simfanya be sembentu andro ko ka ala kasoro gambia bankola yirwa na to la ta mandir fanna wala fasaro ying na karo ni nada ka juve simpanya bulo membe denni kachala tamandir fannala ate minister united arab emirate niŋ banta la banko la kunya la tobotor fannala abe nyen kuma kan ta kan ka fonu kabirin menna kibar tala en kibar janjan nata karang anyati lu nyinna biringa atata pur ka kumpa boro ta ka sotonde anim president adama barola ta fanna nyinna men sota banko la maral korda baro banjul sata ko no ate minista nyin ado nyo nyi men kada jati ti gambia banko kanjang membe ministre ala gambia nim banta la fannala tangara wole nata nang puru adandang. His Excellency Seh Sabur bin Nayar. Anata nang kake moti alon kwa itan drota kake kode. Minata kajube bengo tamandir fanna alon kwa wole ta ka sotondi. Longkan tamandir fanna nyin nakarola karola anin President Adam Baroy menta kake nu. September kartan bila nyin na New York menara katara dending. Ni United Nation ila ben tawrawla ni worawla njangala fanna la general assembly ako don jeto e mofulo le kacha simfanya bulol tala ka sodo men yalon ko tarta denning bul bulu bul nyaa tamman der simfanya la ani lon mennu lu men ko de wol be denning ma ko ron semben tu la pour nyin kam mala ku jamal tamman fanna projet ko la karola la tamman dir sina ka sotono nyaame gambia banko kan jang ate ministe tententa kayitanduro ke ko alañin simfanya bulo purukana kana gambiya banko kan o be be dending tamanseri itandiro la fannala ka teriya kanunteya bambandio ñin ta ka alhalo yitandi mi yalonkaɓe sotori united Arab Emirates anin gambia banko nyintem. tem alnayan anara kake moti mi ko a yitan ro ke kode gambia ni united arab emirate ila buldum bulu nyaa teria tamandir fanna o mun lon kan net mi alon ko be nyaato ta soto ndi kan ne adem fanan simpanya bulol be jele men nyaalon ko keda yir wala soto wala tamandir fanna di sanjo la konto nyi na karol tententa fanan ka bamban ke bake united arab emirate ila parendir simpanya bulola mi alon ko wolbe tara la dending pour ka lon ka tamandi bamban dro la fanala enen gambia banko la temo ko wol men mi ko ni nata ter ya ni na karola atendenda ka itandro ke kode ila mansa be parenden pour ka gambia la na tolu iri wa tamandir fanaku wol na karola membe dending din kra fatam kawolta ka semben tu yandi makoy fanna ni nata september karo la mi yalon ka soto da adama baro new york ya kachal tale ka soto ka be denni ku jamal la fanna la karola united arab emirate ila dabulo la simpanya bulo mi yalon ko wole be denni ni nata ni porola tamandir fanna simpanya le na

al halo la karoni na gambia banko dingolo men ya lon ko ibe mutarim num bulto to ni nata united arab arabe banko banqkuoñin na karol ceikh saboud bin nayan anata nan ka ke moti men ya tombon minista makama tamandir fanna la ila banko ni bantal banko kuwol la cokiñola tamandir ni na karola an wo sotota februire karol kono 2021 jannin hatarin nun abinawo makamo a to amma mulkin ko lankwa ya talaka tamandi ala bankowar fannala south arabia-bankokan a anun a tartanun makamun faɗin ta mandi kan ne ya makamu denni united arab emirate ni nata ila na kaftamandir bulo dola karola 2015 ate ministeñin de ala nata ka makoyi hardiawo la fannala kawolmi yalonko a kawollel ta ka fo ika sene a bake wol nata katara denniŋ anglais kawo la fannala ani fransi kaŋo men yalonko e koyitama bake faramansooñin na karol

inata kake mol leti men yalon ko ila candidate yala fannala ibrahima mane atemu molti mem be lafirin pour isi quarte faye aye coteke julangel wod ñin na karola mem be jimara quarte fayi tundoñin na fanna la moamad douguré wonata kabo gambisara ila quarte faye dincarañine la karola anun wo fanan be jimara la quarte fayi tundoñinela karo la ausman balde wonata kabo sabila wod le la karo la fula dula tilibola quartefaye tundoñin na fanna la Abdullahi Kamara obota diabu kuwodle Sandu ila karte faya tundu wa njina la Njobo bari wabota fode kunda wodle Anu wulila tilibu wala fanala njina karola Wala karte faya tundu wa njimbe Ni nata base ala kumanda tundu wa njina fanala Njono be nata kake molti menu ya lo itol molulo Ibe tata IEC purke la karte faya sarti tamandiri fanna Nomination kaito la fanala kawolta ka adi kabiri yela kayitoluñinta nominationola fannala karola kata ka a yitandi karte fayola kuwol la koroser tamandir fanna kundala doku lal ma men mu ayii sity ibrahima mane julangel wod kabirataɓe diyamu kan aye yitanduro ta kake kode ni nata kajube daalilo me anti nate murta nan uñi kama e, kanakanidoke pour ye kartewot ka fayay akodalilo be nataka sababu men na wole ñi ko teoalok alamolu me be ala wodoñin kan julangel wod ya jela kataku kendol menuta ka tamandi wala fannala ila ria la karola ani fana ni nata ni ila julangel wod ñina fannala ako wole keta daalilot m alam alamolu lafta pour aysayin kan murna isi cartewota ka fayy na te ibrahima asi nanan pru ñing kammala ka kansuloyake koteke ka tenten wo doku kendo la fannal mohamed dukure ate bota gambi sara ila quarti fai tundoola tamandir fanna wo ñine la karola membe be ay ayitano ke ui kontanta bake sinfaña bulola karola lon ko wolebe denni nominationla tamandir alhalola fannala ako bari anata ka son ku kilinna de wole ñite ko jikobe warlim bake me bedeni alakaola sotondir fanna ni nada april karo til tanni lulu luulu quartiefayo ñinna luola ousmane balde ate nata katara sabibod le la karola

saharg ni ji kendolu woyta ku koteol abdulayi camara diya buk wo atebotawolto sand anata ka itant woke ko ñin quartie fayo a kummata bakele ninata kajube atel nataka kummaa quartay oteoll fannati meuyalo kowolasto ano aja by aulolo eolroanamurudomolu a doku tamadir fnn sotoulol karo

karola mem be wulli tilibola karta fay tundola akatabe men fola alamol ye me bala wodo kan wolayakata karto ta ka faya barinatnata kakela kansuloti ammolti mialonkoabe boria kalamayilasilo mata betari anuo dalilo kammala ni karto ta ka faya ataɓe lahdo tala kadiko karsabala konto kono ibe balalodula jell pour asila kendo ta ka sotodio miyalonkoabe bola wulli fode kunda kata fo baja kundala mafao ñin in fio mansa in oolla fanna Er kansuul kulla karoolla. araka kummaa bakeleele niina kaajubenimin banko kartee faidoolu miloon ko kasotota bankokka ni naratain dipiteala fanna nyiinna karo. Ynarata kajubede karte faomyaloon ko denni moula jamakono kansululla fannalala. Umm kutti loon ko Eriya kansulde toel mullon kan dinkraati meyaalon jamaala namu kulla ke sunirnyokka. toelleelqaata kaatamandi. Anu nyina. ni nata ñiŋ mansakundariŋol la quartie fewo la memu kansulaya quartie fewo ti anata kallankinamala ko kode ñiŋ epril karoo meŋ kana ni luulu wole be kala karte fewo la sotoo la fannaati gambiya bankoo kan luŋo la mennu be nyini ke kan kansula ya makamo la MPP pati ya nyina palansu oro koto. Walele nu, mansa kongo kumanda ntundo kang etata din kirato dame ntu ya long. Wale mkartye fayola kuwa la korosi pita mandir kunda bati membe mansa kongo watundo nyina fanala.

moo tan anin fula wollela karte fay kayitol ta kei di ma ya lon ko wole be dendi nominatio kuwolu la sarti nomar tamandir fanna la bari ya fo ko moo tan anin kilin wollelu ta nata por kamuta mo kilin doro ye wole maari ta por ka ate ta burka mi ya lon ko wo nata ka sotondi dinkirañinna karo yamin je jadama atele dummu moti mi yalon aɓe nomaranko ke kan plala fannala me be tarla ta mandir bulo la man sa konko la tundo ni na carte fayi ko la fanna ni na karol ata lamin je jadama ma ay ke kode sartol bi jele men ya ko wolel sinana ka ke ma far fente ka bo mo bulu membe be a place o nyinta kan ka nyine ako folo folo e mari fo ese se de aro na fenan membe kela ni na ra jaharo nyama men silankena maroke ko ite mari fo kelem fo muslim bang imu gambia banko dingoldi ako bayri malla fi luntan sinanan amari ya dabula nyin karte fo o place wala nyin fannala memo banko la place ku malti membe kere kere le dingol la karola atela min je jada ma kaytan do ko anu membe nyin kanslo place o nyin la amari nyantale asiya canada sa sanjim wonin kilina ako mole fana maadi miyalon ko a nyantale ka kodo ajo miyalon ko be kala dalasi wile kilin kemo fulanin taluldi membe kela ni nata nen sartola ta mandir fanna fankanta ko do nyin na karola a tententa ro ke kode ni nata ka a amare fanan ke wolem bam fo musoleng le ka kaito lankena ma membe kela ala soto fengol la fanna nyin na karola de ako amare fanan nyantale ni nata nin namu ko wolata mandir fanna la karola aso fanan ta ka kaito lankena maru ta ka alandi

aɓe kela moti le mi yaalon ko fashi kayito landi mem be itandurwo kela ala liifo foñondiola fannala shanjewola kontoñinna karola mi yalonkode wole mina kake ala sartoola timmadirola fannat ate laamin dje jadama tententa kayitandurwo ke ko ninata kajube de momodu lamin diallo wo nata kake moti mi alon aɓe kansuluya makkamo ñini kan ja duma wodlela fannala jara wst memu jara la safe banku cartiffy e tundo ni na ako akwai mi antina na lamin jallo ala nomination onyin nata kaburuka aka mummulatin yalonko amon cartiffy kaito membe dending ni natanin wala lamini yalon ya ko e ta ke safe banko kanjan 2021 a ko amowar fannala bayring ama sotondi ako ni nata kajube woitanwokele ko ato mantara molu kono melowolan aja 1 larté ay safere atoñi atentedtlami jejadamaaiawiaionkaol annl o dalinatatani moolami jallo lialtl poaulññ all baldatenata kake ombondiro dolti mi alonkode jalambere ila wod la karo ñinna ani bubakar m diallo wonata ka tombon ne pour kalo buiba wod ibe dum be jara central karte fayi tundoñina fannalla itel mo fulolu be nata na kayitantu wo ke kode ɓe parerine pour ñin kammala ka yirwa jamal ta ke nafe nan min yalonko wolebe tar la dendila kata koni wakilol la fannala ni ye karteo ta ka fayye men minakasoto ni nata ñin pril karo til tanni lulola fannala deyet ate bota julafar wodle

Serelion Banko la Vice President Mohammed Juldia a Ata nata nan ka ko makonolta kay miyalon ko le bedanni na farafin do tundu tundo na yirwa ko lo ila nasu fannala ni na ramlarfe onin kuranol la karola ko mu miyalon ko de onara ka bata ka sabu bari ni na raju be bankola yirwa fannala akoko lobedanni menna wonin kuranol ni malafe golla ko la karola den kralto ñemmo kuma kawalti miyalon ko de abé dending 50 dola men naara ka ma sarelion la vice president docteur mohammed djulde jallou ay ñinkoulu ta ka lankena watili lulu bemmiyalon ko parlement député buma bumola committee tamandir fanna ebé beomentakan kaashoro free town sharelion banko Kang anun tenel luu anara ka ñinkuma konta ka fojé ako de ni nata ka jube banku te keri waran tundola fanna men sinaka yirwa soto waranto ñatota ataa ko malafeol de wolman nake kuti mi alonko ka soneano sotola tamadir fanna ani ñatota kuwoñinna karola me be denni o malarfeolñinna fannala ako ni nata ka jube de wolen saboti pour ñin kammala fankola jidindir yurwa kuwolla soto buloñinna fannala ate vice président o ñin docr mouhamed djulde diallo a nata nan ka kumakawol ta kayitandi mi a lonkode woleɓe dennin lonkan tombondiri kuwol la fannala pour ñin kammala kananan tundoñinna karola ka marshéo sotondi mi ya lonkode wole minaa katara dennin malarifeol la sembentuyandurol la fannala karola men sina kake yelemandir buloti kabiraɓe damuka koni ya jube de 2 8 sao séré lion o watowolayla malarifeol la kundala tamandir fanna ye kolaha ku jamal le anin ga tawol la fannala ako ni nata jube kemo kono wato sidula tan ni wooro damma ako bari kabirin tumala men itol tolnata nyaton kaya koto men muila ministati alaji kanja sise ako itol kasim fanya bulol tamandi men keta fere landirin tamandir fannati pourñin kamma ka kuwolu ta ka yelmandirol sotondi je akodum sanji kontol la fannala i nata ka lafaro ta kake bankola sula kuwol la fanna malarifeol ñinna karola ako dum inata kajube bitilola ibajela ko men siyata kemo kono siidula tansani luuluti ywtale pour ka timmandi ate vice président diallo ko de inata kajube fatafindula tiliji tundoñinna fannala akoanisaymolube kurtukartol ke kanede pour ñin kammalaka sula kuwolu ta ke timmandi no me be lar న్న. కన uke క olla న్నల క రల ంకోడ ోసి ను కju ota కke. ko ning. rata kan క ku ంద ఫల క 2018స ైపజ జ లం రota కke కశల డిే ంద న్న సి bu na karoolla.కడ సరల ఇටలు ల మసkundaా.

ate vice président diallo akola mansa kunda de nata nan kasinfana bulo do ta ka luwa do fanan sotondi mem mo sartote pour ñin kam mala ka silo walanno mennu ya lonko wallelu be fanye tamandir kundal la karo la se da bulano ñamen malafewol la marché kuwoñin na fannala Simfanya kasoron duota kake ala ala saaren wala anin tenten bire fanna atine wala karola. Anin soto bulo membe tarla soone aaren fanna nyinna. Waka mako roke bakele balu nyala ala halo nyin puru nyin kamala ka asamba nyatu. Nyina ata kajube talante o nyinna fanna la miya lonko Men siyata mo milyon keme naniti fatafindu la tiliji berbero nyinna karola. Walu manna puru kasoto rota kake no malarfe wala fanna la. Anannu nyiin kuma kannneron ko sidi muammme tonis. Ekowaas ila spi kanin dipite buo la fannala at tele nara kauk kumak on nyiin dante. Ade spika e kowaas la karoola kode ni na kaju be molla jammmaako no mallar fe holla suulo a kuolla fannaala. Omuullon kannner mion ko sulo bijje bake Pur in kan malakkaffalim falin droota kasuronndi no nyi na kurang holla kulla fannala. ako wo daliloo kammala de ni naata kajubee si sii fata findula tiliji ala tundoñinna berberola karola akamunta koabe juskuol la fanna ñinna ni nata fankol la kuwolla ani bankol la yirw kuwol la tamadirol ka ll anla oñ karl i la diputé bum comiti tamadir fanna beoñi aminlanakaak

Kiw TV, Televisyon, Bundala, Fannala, Aningal, Toulmen, Kallamwe, Kiw Radio, Fannala, Kadafo men nou kan nou majman la bantaba la karola men mou sosyal midyati. Al nan al badi malen la amin alay fannin dabo.